أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Dersa me îro de inşallah em ê li ser birrul walideyn qenciya bi dê û bava bisekinin. Dersa me suretê İsra ayeta 23 û 24 em ê tefsîra va ayeta me zin ka Rabbê İzzetê çi ji me dixwaze. Di ewwelê ayeta 23 de Xweda dibê weqeda rabbuke ella te'budû illa iyyah. Di vir de qeda bi mana emr û hukm e. Yani emrê Xweda, hukmê Xweda ev e ku hûn xeyr ji Xweda pêştir hûn îbadet ji ti kesî re nekin. Demek îbadet bi cemiyê enwaê wî îllah gereka ji Xweda re bê. Îbadet zilla û xudûa qelbî ye, şiûra bi du'f û îftîqara bar Xwedê ve ye û taet û înqiyada dîsa ji Xweda re ye, sual û zarezara bal Xwedê ve ye. Ev hemî gereke ji Xwedê re bin. Yani yê ku musteheqê cemiyê îbadete tek Xweda ye, gereke xîn ji Xweda pêştir îbadet ji ti kesî re neyête kirin. İbn Badîs razîbûna Xweda lê bê di tefsîra vê ayetê de wiha dibêje: فمن خضع قلبه لمخلوق على أنه يملك ضره أو نفعه فقد عبده. Kesê ku xwe ji mexlûqekî re nizm bike, ji ber ku dibê menfaet û zerer destê vî de heye, êdî ji bo wî qasî jê re xwe nizm dike, gotiye ew îbadet jê re dike. Dîsa gotiye ومن ألقى قياده بيد مخلوق يتبعه فيما يأمره وينهاه غير ملتفت إلى أنه من عنده ومن عند الله فقد عبده. Kesê ku werîsê xwe bêxe destê mexlûqekî de û ew mexlûq çi emr û nehiyê bike, bê ku mulahaza ev emr û nehiyê Xwedê ne ecîb e yan jî yê wî ne, dîsa îbadet jê re kiriye. ومن توجه لمخلوق فدعاه ليكشف عنه السوء أو يدفع عنه الضر فقد عبده. Kesê ku berê xwe bide mexlûqekî jê duayê bixwaze ji bo ku eziyet û zerara wî jê def'e bike, dîsa wî êrxistiye îlah ji xwe re îbadetê wî kiriye. ومن شعر بضعفه وافتقاره أمام مخلوق على أنه يملك إعطاه أو منعه فقد عبده. Kesê xwe zayîf bizan bê, xwe feqîr û muhtac bizan bê qarşî mexlûqekî de, bizan bê ku i'ta û men'a destê wî de dîsa îbadetê wî kiriye. Demek ki Rabbê İzzetê di vir de emrekî cazim û qet'î ji me re dide, gereka îbadet hemî tek jê re be. Xudûa qelbî, şeprzatî, itaat û sual, her tişt gereke ji Xwedê re be. Pey vî hukmê qet'î re hemen pey re dibê wa bil walideynî îhsana. Dîsa Xweda emir daye, hukm daye ku bi dêwbav jî dêwbava jî qencî bête kirin. Qenciya dêwbava bi zarwa weke qenciya Xweda bi îbadê wî ye. Ji bo wî qasî kesê şukrê însana neke şukrê Xwedê jî nake. Lazim e zaro qaşî va qas qenciyê dê û bavê xwe de qenciyê bi wa bikin. Di ayeta dî de Rabbê İzzetê dî sed bê we'budullahe ve la tuşriku bihi şey'en ve bil walideyni ihsana. İbadet ji Xweda re bikin, şerîka çê nekin ji Xwedê re û bi dê bava jî qenciyê bikin. Dîsa Rabbê İzzetê gava emrê bi şukrê xwe dike, emrê bi şukrê walideyna jî dike. Enişkur lî ve li walideyke ileyyel masîr. Ma wasiyet însanî kiriye me gotiye şukrê me bike û şukrê dê û bavê xwe bike. Ileyyel masîr. Vegera te vegera we bal me ve ye. Yani wextê ku nankoriyê bikin şukrê min nekin, şukrê dê û bavê xwe nekin, gereken cezayê we ez ê bidime we. Demek ki di va qas tişta de yek jê ku hukm daye ku qencî bi dê û bava bê kirin, yek jê ku emir kiriye ku zar û şukrê dê û bava bikin û yek jê jî yê bê ku wesiyet jî kiriye ku zar û dê û bavê xwe qenciyê bikin. Bi weseyna l-insana bi walideyhi husna. Me wesiyet însanî kiriye ku bi dê û bavê xwe qenciyê bike. Emir kiriye, emrê însanî kiriye ku bi dê û bavê xwe qenciyê bike. Emrê însanî kiriye ku şukrê dê û bavê xwe bike, wesiyet însanî kiriye ku bi dê û bavê xwe qenciyê bike. Wesiyeta Xweda Emanetekî zehf mezin e di stûyê zarwa de. Gerek e ev wesiyet îlleh bi cî bê, gava wesiyeta Xwedê bi cî neyê, Rebbê Îzzetê hingê cezakî mezin bide wa zarwê ku wesiyeta Xwedê bi cî nayînin. Heta li cem ayeta Rebbê cem ayetê ku me derbas kirin em meyzênin Pêxemberê Îslamê jî di hedîsekî xwe de ku ew hedîs Îmamê Müslim rîwayet kir ji Ebî Bekre te razîbûna Xweda lê bî. Ebî Bekre dibêje dibê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ha ji me re got Ela uxbirukum bi ekberil kebairî Ji gunehê mastir jî mastir Gunehekî wisa ez şanî we nedim, ez qiseta wî ji we re wî gunehî şanî we nedim. Qulna bela ya Resulallah, ku me got ya Resulallah belê ji me re bêje ekberê kebaira, ji gunehê mestir jî mestir guneh çi ye? Qale el îşraku billah we uququl walideyn. Pêxember ku şirka Xweda û dûre bêdiliya dê û bava ye. Demek ki bêdiliya dê û bava pey şirkê re en gunehê mezin e. Û di pêkanîna emrê Xweda de jî en xêra mezin jî piştî îbadetê Xwe Teala şukrê dê û bava ye, qenciya dê û bava ye.